Steven Mang a ci ina maw, numei citakte e leh koi dan hi tam maw, koi ci theih ding ci maw. Ok. Numei citak cih pen na kithuah uh ciang le na kiho uh ciang zong kithei ziau ding. Numei citakten pen a tomkim cingah hong gen ning ina maw. A masa pen bang hiam cih leh a sep khat peuhpeuh uh pen a gen banga hong gamtang ding. Ok. Ina hih hih zel, hih lo zel cih dan hong hi lo ding ina, amau pen a baih ahi phial zong, a haksa phial zong a promise khat ahih kei leh kamciam khat hong piak limlim a leh a hih zawh zah a hong hanciam ding ina hong make sak ding maw. Tuate pen numei citakte sungah hong kihel ding. Tua khit cianga a banah bang hiam cih leh thu khat peuhpeuh na theih nop, na dot nop khat peuhpeuh pen a haksa mahmah phial zonga aman na theih nop khempeuh na theih donga hong gen sawm ding, hong hanciam mahmah ding maw. In pawlkhatte pen a open up ding zong haksa a sa pawlkhat om maw. A yang tua a open up ding haksa a sate nangawnin zong i kihoho leu cin damdama hong ki open lel ding e maw. A tawntunga hong open lo suak cihna hi tuan lo. Tua hi cianga aman ama i ngimna pen i a hong gen ding a haksa phial zonga thusim cih pen sel nuam lo ding maw. Tua cianga nang i na zak nop, na lunghiangnate khempeuh pen a vekpi a hong theisak nuam ding. Thuman thu ahi zonga maw, haksatna na neihna thu pen hong theisak, haksatna a neihna thu pen nang theisak nuam hamtang ding. Tua khit cianga midang tawh a kikholhna zong boundaries nei ding, tua dan numeiten pen maw. Boundaries cih cianga nang i om lohna, nang i om loh kikala amah guak om laitaka pasalte khong va no susu cih dan khong om vet lo ding e. Tua cianga mi i attention, mi i lunglutna a deihna nga amah le amah pen kitahtawm, kipiatawm cih dan khong om se lo ding e. Hih dan ciang ken ka muh lohpi ken koi ci theih ding cih dana nang ci thei ding e maw. A yanga na muh lohna ah a om le a om lo khat pen na muh cianga, na kithuah ciang, na kiho ciang nang pen feel ziau ding maw, thei ziau ding. Tua pen kigen zong kul lo, nang zong thei lel ding maw. In tua banah bang hiam cih leh hih dan numeiten pen i ama lamah hamphatna a ngah ding a om kei phial zonga, benefits a om kei phial zonga nang lamah hong pang ding, hong panpih ding, hong support ngiat ding, tua dan numeiten maw. In i na haksatnate in ahi zonga, nang nop na saknate ahi zonga maw, hong panpih ngiat ding. A kisapa le ama lam pana koici hong huh thei ding cia hanciam mahmah dingin hong huh takpi pah ding maw. Tua khit cianga hih dan numeiten pen na khat peuhpeuh ah khialhna a neih vua le maw, khialhna a neih vua le amau i khialhna hanga mawhpuak pen i tavuan la ngam mahmah ding. Ama i khialhna pen nang pen hong mawhsak ziau. Nang hang hi ei, tua hang hi ei cia midang mawhsak sanga i nang tunga hong khialhna ahi zong, midang tunga a khialhna ahi zong maw, aw tua pen kei khialhna hi mah ei, tavuan ka lak ding hi ei ci dana hong pai hamtang ding maw. Tua cianga i a thupi mahmah pen bang hiam cih leh dena zong tawm gen khin, a kammal le a gamtat pen hong kituak kul maw. Tuate pen hong kituak kei ngeingei a leh tuate pen mi citak hi thei ngiat lo. In mi khempeuh in a kei bel citak mah i nge, a na theih loh hang maw, kei mi citak mahmah hi nge kici thei. Ahi hanga i dot ding, tua dan hong cite kiangah i dot ding, i dotna pen bang hiam cih leh ama i gamtatna in hong lak mah hiam cih pen na dot tawntung ding kisam maw. Tua hi cianga mi khat peuhpeuh pen i tulaitak numei khat maw, nang hih nu a citak mah hiam, citak lo hiam cia i a en nuam na hi a le pen a gamtat pen en penpen ding, a gamtat le a kampau a kituak mah hiam cih pen i en mahmah ding maw. Tua hi cianga nang tua dan na sit laitak ahi a le zong constantly check in ding maw. Hih nu pen a tua ci mah hiam cia check in zel ding. Amah loyalty cih pen i cihtakna cih pen kithei pah lo e. In pawlkhatte hong kilang hak, pawlkhatte hong kilang baih. In pawlkhatte a lungsim kithei baih, kithei hak cih dan om thei. Numei tampi tak a citak lo zong a om mah banga a citak la honpi khat om leuleu ahih cianga hih nu citak ei, citak kei ei cih ziau theih om lo maw. Tua ahih cianga nang hih relationship tua numeinu citak maw, citak lo maw cih dana na et kawm a kingaih ding, ahih kei leh mailam ah kiletpih ding a na ngimsuak ahi zenzen a leh pen na focus ding pen citak maw citak lo cih pen label ziau lo ding e maw. Tua bek a ultungsak veva lo ding in ah, ahi hang a nang i na lam sawm ding pen bang hiam cih leh nang mahmah lam pan a zong a i cihtakna pen, ahih kei leh kimuanna pen lam sawm ding. Ama lam ah a muanhuai hiam cih dan a na et mah bang a kei zong ka muanhuai hiam ci a lam sawm ding maw. Khat le khat kizahtakna lam ding. Tua khit ciang a communication thupi mahmah maw. En kihosiamna pen lam mahmah ding. A tomkim cing a koi dante pen i citak lo dan a hong kilang ding hiam cih leh den a i gen dan a mite lak le mite muh loh kikal ah maw, a gamtatna hong kibang vet lo ding. Gentehna bang hi leh amah tawh na kithuah laitak a a omdan bekbek le amah tawh kithuah in a mite zong a omna mun ah amah i gamtat dan nangawn zong hong kilamdang ta ding. Mite a siasan dan, nang mai ah mite a siasan dan le mipi tampi tak mai ah mite a siasan dan cih dan nangawn a maw, in hong kibang vet lo ding. Tua khit ciang a aman pen thusim hong hau mahmah ding. Na khempeuh pen hong gen nuam vet lo ding cih dan maw. Tua khit ciang a mite khawng nono nuam ding cih dan maw. Den a zong i genna lak ah zong pa mite kiang ah pen entertain nuam mahmah ding e. Mite i lunglutna, awlmawhna a ngah nading a amah le amah mahmah zong kipiakhia nuam ding cih dan maw. Tua khit ciang hih dan a citak lo mite in pen hong hopih zel, hong hopih lo zel cih dan hong om ding. In nang bekbek hong hopih cih dan hong hi lo ding. Midang zong hopih nuam zel ding ahih ciang maw. Inconsistent communication hong hi zel ding. Nang pen i hong ngai mahmah dan a hong om sek, ahih kei leh nang pen hong thusim vet lo dan a hong om sek cih dan a. Tuni pen hong hopih mahmah, a zing a thai kal khat sung bang hong nusia ziau cih dante ahi a leh pen piang nawn lo, nang tungah hong citak lo cihna maw. Tua ciang a na nengno ahi phial zong a kamciam ahih kei leh kigen khat peuhpeuh na neih vua leh pen i hong broke ding maw, na promise uh pen hong break zel ding. Hong khen, i na promise uh pen senpi kei ngei cih dan a hong pel zel ding. Tua dante pen na kidop mahmah ding maw. Tua khit ciang a i tua dan numeite in pen amau i a kithuahpih, ahih kei leh a kinaihuaipihte pen a hoih lohna thu khawng hong gen thei zel ding maw. Tuate pen zong loyal lo, citak lo lakah zong hong kihel mahmah ding maw. Tua khit ciang a tavuan hong la nuam lo ding. Den a tawh a kilehbulh teng zong hi pah ziau ei maw. Tua khit ciang a ama dingin ah phattuamna a ngah a leh bek aman hong huh sawm ding, hong panpih sawm ding. Tua dan hi dingin ah, tua khit ciang a a tawpna bang hiam cih leh amah tawh na om khop ciang a pen i suakta vet lo ding a, amah thusim a neinei dan khawng tawh hong kibang ding maw. Tua ahih ciang a na et ding pen tua dan a i hih nu pen muanhuai maw, muanhuai lo cih na theih nop a leh tua ka gente pen a man gai cih zong om tuan lo maw. A yang a tamzaw tua dan hong hi ding ahih ciang a tuate na et mahmah ding thupi. I theih mahmah ding ah bang hiam cih leh mi pen kicing cih om lo maw. In tua ka gente lakah zong a thanemna khat le nih om thei. Tua khat le nih hang a hih nu pen citak lo cihna zong hi tuan lo. A yang a na mai ah itna hong lak mahmahna hang a hih nu pen citak in cei cihna zong lah hi pah tuan lo maw. Tua hi ciah a tawpna penpen ah mi khat citak maw citak lo pen koi pan hong gen hong kilang ding hiam cih leh a gamtat le a kampau hong kituak ding. Khat vei nih vei bek hi lo, a tamzaw, a tawntung zong ci ngam kei ni, a tamzaw hong kituak phial ding. Tua khit ciangin ah amau pen a lungsim uh hong siangtho mahmah ding, hong honest mahmah ding maw. Tua khit ciang a tavuan hong la nuam ding cih thum pen i ciapteh mahmah ding cih thupi maw. Lungdam mahmah ei.